Réngam silo dung, Tapit Bedolo dolu so, Tapit Bedolo dolu so Baba Taok érang sé mane bík abín ao dé, Riang ao dé aipé kinam tannu, odokké bí Dhemaji medical lo sin kanggela, olo kapila mala Dibrugarh lo sin bí lenyilém ko kana midakbong, odokké bí agé mane kala among bariyém kogela kajin sula dubong, odokké supak réngam no ajjo ko wai ko bí mane madung, odokké no édílokko korém kadun kinam dém. Kinam dém 17 tarik dokké kadung, 17 tarik dokké kabomna supak lopé kadung. Kabomna supak lopé ako ekbar ko, longko ekbar ko operation kabo, aru supak sin aru ekbar ko operation pa émda odok légangé, pa poisang kamala, ngasod ngasodla, nolum ngo kogluktung. Karon nolu kadum modum sudopé émna. Alo, mane Mising réngam éddíko duji abar banyi ko séko ayala mane bidum suika émna bí ludung, odok légangé réngam ma. Séko sé video sém kaduji nolu share bilangka, odok apir pinyi ko appíngé bidum sunam ko itai ka émna nolu koropong kumbo kumbol kumpadung. Mohendro Tao ané dé bí sin réngamém lupa suyépé. Lukang kétoka bai nok. Hello, Mising réngam. Ngok ao dok légapé Mising réngamém kumdan na ludung. Ngok ao dé 3 din koi kinam dé idan gela akidé yapak kang pila. Rokki dém gatpakto. Medical, Dhemaji medical ol pangmala Dibrugarh medical top gíbola. Emergency gatpakto rokki dém. Émpi kunamé ngolukké pa poisang okko hin kamang. Émpi kunamé ngoluk okko hin pa poisang kamang émpi kunamé. Appíng Mising réngam ngom ayala. Apir ayil ko mane, apir ayil ko mane bidum suyémna kumdung, odokké réngam kabiyén koso bemar sai sin ai paima ekdom agé kajet sudung, ekdom bemar da idan ma aipé mane poisa lagi da ai bai okai Dibrugarh okai dobo. Ngoluk karu loko da supak operation ko konamé. Ngolukké pa poisa okko hin kama bidung, amo achi hin ko jinto mo. Émpi la appíng nula ya. Aiye bai, kapé lagimang baru, appíng ngoluk, ngo réngam nopé lupadung, korok mingmo sém kala, ané do mingmo sém kala, mane ajjo apir ayil appíng bidum sunam kitaika, réngam nolum kumdan na lupadung, ngo sé, ané do account number ngo link so bibi porokké, bík account number do séko kapé okai dagi, apir ayil ko ajjo ko bidum sutaika mane kumbo kumbo kumpadung, karon mane bík ao sok légapé. Appíng réngamé. Kapé éddíko bidum sulara, apir ayil ko bidum sutai ka émna nolu koropé kumpadung. Bai, aiye kabiyo bai. Aiye bai. Kapé lagimang bai ya. Aiye, aiye bai. Kabiyo bai ya. Kabiyo, kabiyo. Kabiyo. Réngam nolum ngo kumpadung, ngo bík account number dém bipo odokké account number do séko kapé mane apir ayil ko bidum sutai ka émna nolu koropé kumbo kumbol kumpadung. Kabiyo, kabiyo bai, kapé mampai mane ngoluk Mising réngam bidum suyépé baru ngo akadung. Kané réngam apir ayil ko bidum suyépé émnam dé ngo akadung. Koso mane akim gatura matak aru bím medical pé gíbo kupanam pidung, bulu mane among akim government jagam dunam kodum, kojin sutapong odokké supak. Bulu pai kamala réngam nopé mane apir ayil ko bidum su émna mane bulu ngo account number ém okai link bipé, bík account number do nolu appíng apir ayil ko bilik ka émna, nolu ngo kumpadung. Réngam kiné ko dé sidé, odokké bai bemar dém ajjo ko léngkan bitai kai réngamém. O, sémpé akim galen na mata kai. O, baru. O, édíl nolum gílat bolang kom dam medical lopé? Ngolum 12 tarik do gílat bolang kom da. 12 tarik do. 12 tarik do. Sém operation ye kom na. Odok buluk légangé na mane pa poisa mane lagi dun nai. Réngam kabiyén sé kodém tu karagai boda bemar dém karagai appíng baru ulen pé lagima borké sé kosam mingmo sém kala, sé account number ngo bibita odokké sé account number so api pinyi ko, bidum sutai ka émna mane nolu koropé ngo kumbo kumbol kumpadung réngam. Nolu ajjo ko kosam ayateka, anabunam ayateka émna réngam nopé ngo kumpadung odokké réngam kabiyén. ৰাইজে নখ জোকাৰিলে নৈ বয় émda gotike loi. ৰাইজে apir pinyi ko mane bidum suyépé émna ané abu sé sin akadubong odokké, nolu édémpé bidum sumílo kosa bemar dé sin aije kupé émna ngo réngam nopé ngo kumpa sudung. Sé koro ané dok mane account number dé séka apir pinyik bimílo sé account number do, bimílo koro ané dé paipé. Odokké sé bík Allahabad account number Machkhowa branch sé, ei. Odokké bai kodé kapé édílokké kikang ajjo lukang kítoka. Kodé. Mising réngam kumríksudung kodé supak ké optang rang émpé emergency pé bí akidé kisadan na 3 din ko kigela. Operation to bila aki yapagla rokidé gatpakto, gatpagla. Aru lékoda operation kupénam émpila ngoluké pa poisa okkoin kamabo émpila ngolu among asim hi kojiné bong. Émpikuna longkoi 2-3 lakh ko déngkang supak ako dé mupé lagi odok kídíng ko poisa émpila supak ngolu okkoin kinam kanan kamabo émpila Mising réngam appíng lopé ngo kumdan na ludung nolu ayala appíng né kosam. Ngok aosam. Mingmo dém mai kala. Mingmo dém bíng, mingmo dém mai kala appíng nolu ayala ngo. Apir pinyo ko poisa ngo ko bidung sui ko kamna kumdung né Mising réngam na pa. Aru supak ngo ko glat bo kupénam émpiye pa poisa ngo ko bidala ngo ko bolang kuma pidung. Émpila nolu kumdan na ludung. Appíng ayala Mising réngam ngo kodok légapé apir pinyo ko poisa ko bilang kamna nolu kulo kumdung na. Oke, réngam ko account number dém bibitak bong sé bai ké account number. Appíng réngam apir airo ko bidung sudai kamna ngo nolu ko pang kumsu asudung. Kodok akidé je édémpé bagampé kisadan yasur karone bí oko édémpé aiman bostu apos sapong cigarette biri édémpé tídak dodakkane. Bí okkom sin tomangai, bí apos sapong hin tímangai, biri sigiri hin tímangai, bí kapino ragi ai bí édémong dodagai émpikela bí ai. Okolo édémpé doník suto hong édém bí sin kinsumang ngo sin kinmang, Isor bí pak kindak bom émpikunam. Kapi mo édémpé gotonang ka bom. Oh, bí okkom poridun ko édémpé? 9 class to gída. Oh, 9 do poridagai. Ai yam pon bai dé.